Дагъустандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар, шейхер, алимар. Россиядин пайдахъди, Дагъустандин даяхъди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайдахъди, Дагъустандин даяхъди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги халкьдиз чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги чилерай акъатай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун ВекьелринХуьруьз физ рекьева. Алай вахтунда чун атана мугьмандиз векьелар жува гада Агаханов Ферхад Жалалдиновичан кӀвализ. Им зи дуст я, чун санал интернатда Кьасумхуьруьн хьайиди я, ахпа чун школа куьтягьна, Махачкъалада санал кӀелна чна са факультетда, физико-математический факультетда, дагъ пединститутда. Ферхад стха, чун стхаяр хьи, чун гьамиша санал хьайиди кӀелдай вахтунда. Чун сад-садаз лап хъсан чизвайди. Ахпа Ферхад, лагьана кӀанда, Ферхад стха гзаф честный, порядочный гада я, инсан я. Адаз таб кӀандач, адаз чуьнуьхнар, ихьтин алчах амалар кӀандай инсан туш. Гьахьтин амалар ийидайди адаз акуна хьайитӀа, сразу замечание ийидайди я, акъвазардайди я гьахьтин чӀуру гафар лугьудай инсанар. Ферхад стхади школани хъсан куьтягьнавайди я. Школа куьтягьна пединститутдин физико-математический факультетдин, ам сразу акатна хъсан къиметралди. Са лагьай курсуналди, вад лагьай курсуналди ам старостни тир группадин. Студентрин арада, муаллимрин арада, преподавательрин арада еке гьуьрмет авай тир. Адалай гъейри Ферхад стха викӀегь гада тир, ам спортдал заниматься тир. Амма адаз распорядок дня авай тир, чи куьне исятда 6-даз къарагъзавай тир. Зарядка ада гьар юкъуз, кӀанда мах хьуй, кӀанда гар хьуй, жив хьуй, кхьизвай туш, рекье жена общежитие патав гвай чи территорияда, ана зарядка авуна, хтана, чин гъил чуьхвена, фу затӀ тӀуьна, физвай тир лекцийриз. Лагьана кӀанда, ада вуч викӀегь хва, лезги хва яз къалурна гьана. Чун студентар яз строительный отряд авай тир, агъа Къартас Казмирал, анал чна эцигнавай за вацӀа. Ахпа зун цӀийи макьа я, зун гьар юкъуз хъфиз, физ хквезвай куьне, зун авачир. А Ферхадахъ галаз ана авай са маса миллетдин са студентди Ферхада са чи миллетдин са чӀуру гаф лагьана. Ахпа заз ван атайвал, вичи заз лагьанач, заз масабуруз ван атана, хабар кьур вичин тестикьарнай гала. Ферхада, ада жаваб гана. Ибур акъатна къалриз. Ахпа ибур кьведни экъечӀна, юкьва туна студентри, къалар акъатна ибур. За а миллет, идахъ галаз къал акъатна, гада гьи миллетдиз квез жедач, чи лезги халкьдиз, ибур гъавурда гьатзава са миллет ятӀа. Ферхад стхади ама секинарна. Гьана Ферхад стхади авторитет хкаж хьана студентрин арада. Мад адаз гаф лугьудай кас хьайи туш. Адалай гъейри, ВекьелринХуьр 70 лагьай йисуз Кьулан СтӀалдал куьч хьана. Ахпа ибур дах Жалалдин халу заз хъсандиз чизвайди я, чун Махачкъалада кӀелдай вахтундани каникулра са хтана, зун векьелрал физвай тир Ферхад патав. Жалалдин кьилди амай тир зун атайла. Заз чиз мад кӀвалер амай туш, Ферхад. КӀвалер хилда амай тир, вири хилда амай тир. Жалалдин халудиз гьа хуьр гадариз кӀанзавачир. Гьана хъфиз кӀанзавачир. Эхир са касни амачир, вучни яш хьайила, Ферхадаз ийидай кӀвалах авачир хуьре. Институт куьтягьна, ам Хивский районда, чун, зун Муьжгуьлдай хуьре хьана, Хивский районда, ам ЧӀерелдай хуьре. Ахпа ЧӀеряй ам перевод авуна Хивский районный центрдиз, гьана математика тарсар гана. Лагьана кӀанда, Ферхад хъсан математикни я, хъсан педагогни я. Ахпа инра за хабар кьурла муаллимривай, Хивда, Хивский районда, ахпа и гуьгъуьнайни кӀвалахзавай Кьасумхуьруьн, Алидхуьруьн школадин директордин заместитель тир. Гьана муаллимрин хабар кьурла, Ферхадаз аялрин арада, муаллимрин арадани еке авторитет авай. Алай вахтунда ам пенсиядиз фена, кӀвалахзавач. Ахпа заз хабар кьазва Ферхад стхади, вири хъфена хуьр, векьелар Кьулан СтӀалдал. Вучиз куьдахъ гьана амукьнавайди? Гьада кьве ихтилат авур жедачни? Жеди куьдашда. Гьадаз вичи ватан, хайи хуьр гзаф кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа хайи чка я, вердиш я территориядихъ, вердиш я адетрихъ. Адаз кӀанзавачир масаниз хъфена. Абуру виликдай лугьудай халкьари, эвичӀдайла чи хуьряй михьиз кьуд-пад горизонт, кругом килигайла, хъсандиз горизонт аквазвай тир кьуд-пад. Ана хъфена са цав аквазвай лугьудай. Лекъвевай чка я чун, кьуна тутен бамиш жедай хьиз жедай лугьудай. Гьа ихтилатарни ийиз, гьа ихтилатар акъвазарнавай чи кьулухъди, чаз кӀандач а чка лугьуз. Эхирда кьилди амукьда хуьре, вири хъфейла, аялар бе секинарна кӀанда, гьар са патахъ кӀвалах авур акъвазарна кӀанда. Ахпа чун хтана, и Кьасумхуьрел кӀвале къачуна чна, гьана яшамиш жез хьана. Ну, за продолжать ийизва, кӀвалахиз ана ЧӀере, бес вун Муьжгуьлов хъфенвай тир. Гьанра гьа кӀвалахиз, хквез, хуьр кӀвал затӀ кьуна, ну, жуван югъ няни ийизвай ма. Гьана хъсандиз гьуьрмет авай, табасаран хуьр тир, гзаф хатур авай, масадаз гзаф кьабулдайла вичин мугьманвилиз, атӀа куьгьневилин адетрин кьадар артух гьуьрмет авачтӀани, и цивилизованный чкайра, а хуьрера гзаф гьуьрмет къенамайди. Чпи чан сагърай, зун гзаф рази я халкьдал, табасаран халкьдал, особенно директор Зулфикъар, завуч авай анал. Ида кӀвализ, ада кӀвализ хъфиз хьана виялда, эхирда Салман ханум вичин директор, ада кӀвале яшамиш жена. Ахпа кӀвал кьуна, чун фена са кьуьзуь къарини, къужавай кӀвал гьам хьана, гьана югъ няни ийиз хьана, жуван кӀвалахар ийиз хьана анал, хъфиз, хквез, аялрихъ тарсар гуз. Ну, и хуьре, дуьз лагьайтӀа, чун хтана, хивди хьана кьве йисуз. Ахпа гьанани хъсандаказ гьуьрмет-хатур авай, шад коллектив тир учителрин. Атай чара кас тир лагьана, маса формат килигдачир, лап дуствилелди, инсанвилелди эгечӀна, жуваз гьуьрмет ийизвай тир, хатур ийизвай тир. Ну, эхирдай гьикьван лагьайтӀани гьахъ жуван район я, жуван чил я, жуван хайи чка я, кӀвал, хуьр амачирла, Кьасумхуьрел хтана, ина муаллимвиле кӀвалахна за. Ахпа зун хъсандиз акуна, гелмиш хьана директордиз авай, ада предлагать авуна заз завучвиле кӀвалахиз лагьана. Килигин, валлагь, лагьана заз, ответственный кӀвалах я лагьана, ну, за алахъда лагьана за. Зун рази хьана. Ну, ахпа гьикӀ ятӀани масабурни авазва, ну, ада масабуруз рехъ ганач, зун акъвазарна анал, 35 йис, 37 йис хьана почти, директор, заместитель директора кӀвалахиз. Жуван честный кваз, инсанвиле кваз, коллективдин гъавурда акьадай, лагьай гаф муаллимди гьисс авуна жуван кӀвалах хьиз, абуруз яб гана, абуруз куьмек гудай. Куьмекар гана, мумкин авуна, накь яргъалдин кӀвалах авун, им фактически лагьай гаф я, им жуван кӀвалахдал масадаз дакӀан тежедайвал, жуван кӀвалах жувак жезмай кьван жезвайди гьисс авуна, за кӀвалах авурди. Ахпа эхирдай гила жуван кефиярни артух ам хьанач. Ну, возраст всё-таки лугьузвайди, возраст лугьузва, ваз акъваздай югъни, къерех жедай югъни. Ну, инлай зун къени цӀи, почти цӀи къвезнавайди зун январдилай кӀвалахлай. Или пенсияда ава, инал югъ няни ийиз, жуван кӀвалин кӀвалахар ийиз, ихьтин кӀвалахар ийиз. Лагьана кӀанда, Фергьад стхадиз хъсан хизан ава. Вичи галаз кьадай Зулейха вах, адан уьмуьрдин юлдаш я. Абуру сад-садан гъавурда авайди, сад-садан кефи хизан туш. КӀвале гьамиша ислягьвал авайди я. Недай фу авайди я, аяларни пуд аял ава абуруз, са гадани кьве руш. Тушни? Руш кандидат филологических наук. Гада офицер я. Военный прокуратурада кӀвалахзава, точно? Военный частуна. Ну, юрист я ман, военный прокуратура. Муькуь руш Питерда ава, точно? Ада вуч кӀелнавайди? Гьадани юридический кӀелайди я педуниверситетда. Ахпа исятда кӀвалахзава воспитатель я адан, детсадда. Детсадда. Хтулар ава. Хтуларни гатуз квез. чпин чӀехи диде-буба патал гвайди я. Зулейха вах килигзавайди абуруз хъсандиз. Ахпа Эхь, хизанда ихьтин меслятвал, кӀанивал, жуван инсанвал, жува вердишарна, гьикӀ вердишарнатӀа, гьа къайдада тухузвайди я. Гьуьрмет, хатур аваз, хизан гзаф рази язва, юлдашдилай, зи аялрилай, вучиз лагьайтӀа хквезвайди я, хабар кьадайди я гьалдикай, гьикӀ ава, куьмек кӀандани, кӀандачни. А и къайдада тухуз, кьиле тухузва чеб. Квез аквазва, гьуьрметлу юлдашар, ада характер гьахьтинди Ферхата. Заз ам лап хъсан чизвайди, за лап хъсан садан чизвач. Ам ихьтин уравновешенный инсан я. Адам гьам вичин къайдада акъудун патал, адаз са кьадар кӀвалах авун кӀан пис, акъатун патал. Адаз вуч тухуз чизвайди я, хъсан кӀелнавайди я. Вичи масада гаф, алчах гаф вичи терефдиз кьабулай туш са вахтунда, сразу жаваб гузвайди я. Ихьтин инсанар, честный, порядочный, хъсан кӀелнавай, школа, институт, хъсан къуллугънавай. Им, это скромный инсан я, ада къайгъуда хьанач вичи. Ам вичи чир-хчирар, муькуьбур гьалдарна, ада жедай заслуженный учитель Республики Дагестан. Адаз ахьтин кӀвалахар кӀандач, ада авунач ахьтин кӀвалахар. Гьавиляй квез наградаяр гьихьтинбур квез? Ну, награда заз исятда авазва, ну, дуьз лагьайтӀа, ана лагьайвал, ахьтин гуьгъуьна хьанайтӀа, зун мумкин тир вини дережайризни фин, ана лагьайвал, заслуженныйяр абур. Исятда заз ветеран труда ава, ахпа авазва заз почётный работник общего образования Российской Федерации. Российской Федерации. Российской Федерации. Ахпа, ну, грамотаяр, атӀабур, санбар авани ахьтин. Партийный хьанва, фадлай, партия чкӀайла 85 лагьай йисалай абур фейила ахьтин реформаяр. Гьанлай зун коммунистрин партия жергейра гьатна. Гьана заз гзаф наградаяр ава, почётный грамотаяр ава. Куь партиядиз, компартиядиз гьахьна, и партия чкӀидай, точно? ЧкӀан, чкӀидай как раз. Куьне, гьа идал къалурзава. Гьа, бязибуру вахтунда чпи билетар гадариз, куз, гьахьтин алчах кӀвалахариз хьана. Им гьа вахтунда гьахьна партиядиз. Исятда ва билет гвай, точно? Исятда коммунист, коммунист билет гвайди. Сагърай вун, Ферхат стха. Чан сагъ хьуй куь кьведани, вини, юлдашдини, балаяр сагъ хьуй ви. Зулейха вах, куь Ферхатаз куь Кьасумхуьрел бине, точно? Кьасумхуьрел. Куь тухум и, заз чидайвалди, и Юнус, рагьмет хьуй Юнус духтурди куь миресар я, точно? Устаеврикай чун. А, гьабурукай ма. Ферхатаз куь шумуд лагьай йисуз кьисмет хьана? 1975 лагьай йисуз чун эвленмиш хьайиди. Ферхат гьихьтин кас я? Адакай мад лугьун кам авай туш, ам лап исключительный инсан я. Ам заз итим я лагьана кӀвалин къене, ви вилиз гун физ заз ада лагьай туш. Я аялриз тир, я заз тир, са гафни авур туш, гьакьван хъсан инсан я ам. КӀвалин йикъан иеси, гьар са кӀвалахдин иеси. Лап-лап акьалтӀай инсан я ам хъсан. ЛагьайтӀа жедани, Ферхат, исятда акъвазай жегьилриз пример къалуриз жедани чна? Жегьилриз ам сад лагьай инсан я пример къачуз. Вучиз лагьана хьайитӀа, ада вичин кӀвале, вичин дидедиз, бубадиз гафунихъ яб акализ, лагьай гафунихъ яб акализ. Ада вичин аялриз гайи воспитание. Аялар исятда гьадан, гьа ида ихтияр авачиз са гафни аялри ийидач. Гьа ида алукьда телефондай хьайитӀани, папа, гьа сусани, папа, икӀ ийидани, мама, икӀ ийидани лугьузвайбур я. Лап-лап акьалтӀай аялар я. Са гадани ава заз, кьве рушни ава. Ахпа мазди хъсан инсанар я, зи хтуларни хъсанбур, кьуд хтулни ава заз. Куь бахтлу хьанани? О, ам вуч лагьай гаф я, ам вуч лагьай гаф я. Аллагьди лап-лап рази я зун. Лап рази я зун, что гьахьтин итим зал гьалтна, зун бахтлу хьанвайди. Зун сад лагьай бахтлу инсан я, за галаз лугьун жезва зун бахтлу инсан я лагьана, вучиз за зун вири яз кичӀезва, чан стха. Сагърай куьн, сагърай куь кьведни, сагърай. Чан сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят хьуй, Аллагь. Балаяр, хтулар бахтлу хьурай. Вирида балаяр бахтлу хьурай, вирида рикӀиз регьят хьуй, Аллагь. Сагъ чан гуй виридаз, самое главное, дуьнья ислягь хьуй. Сагърай куьн, гьа инал чна куьтягьда, чун гьахьтин рекьерив хуьз. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда Кьасумхуьруьн центрда ава, Ленин площадьдал. Ну, ихьтин кьве этаждин фансу тушни, зал. Зал торжеств фансу. Фансудин зал ава, мехъерар, ихьтин торжественный ихьтин кӀвалахар ийида. И сад лагьай этаждин магазин ава. Заз ван атайла, за са шумуд магазин атайди юлдашди галаз, и магазин хъсан ассортимент авайди я, халкьди физ, шейэр къачузвай чка я. И чи районда авай магазинрик, хъсан магазинрикай сад гьа и магазин я. Куьн, куьне вуч кӀвалахзавайди я? ТӀвар вуч я? ТӀвар Агьмедуллагь я. Селим гада я. Хайи хуьр Векьелар я. Куьн Векьелерди я, ма точно? Хайи хуьр Векьелар, яшамиш Алкьвадрал жезва. Ага, Алкьвадрал яшамиш жеди куьн? ГьакӀ хьайила заз хайи хуьр сифте Векьелар, ахпа Алкьвадарна хайи хуьр ийизва, гъвечӀи чӀавалай кьулухъди Алкьвадрал хтана, школадиз фидалди, школадиз Алкьвадрал фер хьиз, гьамар хайи хуьр хьиз. СтӀаларни хайи хуьр хьиз я, и район вообще хайи, жуван хайи район я. И магазин чун лаз чухмад куьн? Магазин уже кьве йис жезва. Кьве йис жезва, ахпа арендовать ийида. Ну, алай вахтунда и чка гун ина физва ревизия, яни? Гьавиляй чак къенин юкъуз ревизия физва, Аллагь хьиз акала. Да. Ина шумуд кас кӀвалахзава магазинда? Аваз гьана куьмекчиярни авазва. КӀвалахзава. Аялри кӀвалахзава, куьмекчиярни авазва. Квез мад магазинар ава, яни? Аваз. Сагърай. Чан сагъ хьуй, сагъ хьуй, Аллагь хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз ролик «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Исятда чун физ рекье ава Векьелрин хуьруьз, куьгьне хуьруьз. Чаз гьа хуьр кхьиз кӀанзава, ролик кхьиз кӀанзава гьа хуьруькай. Инал делегация кӀватӀ хьана. Гьа ролик кхьин патал чаз куьмек гузва заслуженный учитель Республики Дагестан, Кьулан СтӀалрин школадин муаллим, вуч райондин профсоюзрин чӀехиди Халилбег стха. Халилбег стха, лагь, инал тавай къалурбур, вуж ятӀа. Сагъ хьурай, чан сагърай. Чухсагъул квез, Максуд буба, товарищ полковник, чи хуьрерин тӀварар, абурун тарих раиж ийизвайди. Има куьне са шумуд кинофильм сниматьнава чи хуьрерикай. Гьабур халкьдизни интересный хьанва. Гьам КТВ-да, эксклюзивда, Юждагдани къалурна, ютубдани ава, Вагифан ам авазва, страничка. Гьана акурла халкьдизни интересный жезва. Чазни чи тарих чир жезва. Са вучтӀани артухар чир жезва. Чи чӀехибур галачахъ, чи Къурбандахъ авазва, агъсакъал. Ахпа акьулихъай хьайитӀани, чи вири чи Къалабегли Абдул, чи Агьмедуллагь, чи стхаяр Назир, чи Зуведин стха. Куь вири чан сагърай, мад къе чна чухсагъул лугьузва чна вирида квез, чи оператордизни. Гьа и кӀвалах гъиле кьунвайда. Ва къе чун сифтегьан и знак инал атана цуьквер эцигун чиз хъсан кӀвалах я. Чи Сулейман буба чи вири, чи райондин тӀварни гьадаз эцигнавайди я. Ада, ам чи Дагъустандин сад лагьай халкьдин шаир я. Ам Гомер, 20 лагьай асирдин Гомер я. Ахпа, я Сулейман буба СтӀалдилай, мад чунни гьа хтана СтӀалдал алайди я. Чи вири авазва, чан сагърай, хъсан хьурай чи гъиле кьунвай кӀвалах. Сагърай. Dağların qısmay qayıqları, Çagır dağın iri çilerin yararı. Seralar tas yanivin şansı qasımdır, Lezgiçinin saz yanivin şansı qasımdır. Ruslar padan bereketli çileri, Şehir teniz has yanivin şansı qasımdır. Dünya padan bereketli çileri, Makan yağlı yarıymış qiyleri, Zəhmət daldı bərkalı dirqiyleri. Qayğı davay kas yanivin şansı qasımdır. Zəhmət daldı bərkalı dirqiyleri. Qayğı davay kas yanivin şansı qasımdır. Исятда Кьасумхуьрел ала. Атана чун гьаятда авай банкетный зал, яр лугьудай банкетный зал. Гьуьрметлу Алибек стха, и залдин иеси вуж я? И залдин иеси гьи чун векьерикай фильм сниматьзавайди я. Векьелар жув, кас язва, векьелар жув я. Ярахмедов Замир, ама зам кадастровой палаты Республики Дагестан тир. Ахпа гилани вичин фирма абурни вичин малый предприятияр абурни кӀвалахзавайди я. Има гьада эцигай зал я, адавай Махачкъаладани эцигиз жезвай, Дербентдани эцигиз жезвай, адавай жуван халкьдиз хьурай лагьана, инал эцигнава. Хъсан зал я, чӀехи зал я. Ахпа къвалалай кафени гьадалди я, адал Не шуми кафе, гьамани гьада ахъайнавай кафе я. Тамам юкьва авай чка я. Гзаф ихьтин хуш чка я, ина рикӀ алаз тухуда чи халкьди мехъерар. Ахьтин чка я. Я, зун са шумуд мехъерик хьайиди я, я, зал къене патани хъсан чка я. Ина ихьтин день рождения тухуда, ахпа ихьтин мехъерар, ихьтин рикӀ алаз тухуда чка я. Лезги хуьряй кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин кӀвал амай кьван. Лезги хуьряй кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин кӀвал амай кьван. Чахъ чи дидей чӀал амай кьван, чун лезги я, валлагь, лезги. Чахъ чи дидей чӀал амай кьван, чун лезги я, валлагь, лезги. Иман, иман, иман яй, дуьнья ватан мугьман я. Иман, иман, иман яй, дуьнья ватан мугьман я. ЧӀалахъ руьгь куьн инсан яй, куьн сагъ хьурай, чан лезги халкь. ЧӀалахъ руьгь куьн инсан яй, куьн сагъ хьурай, зи лезги халкь. чилай аватзавай вацӀу хийирдаз жедай туш. Хайи чилай алахьзавай вацӀу хийирдаз жедай туш. Халкь сад хьанай аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. Халкь сад хьанай аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. Иман, иман, иман я, дуьнья ватан мугьман я. Гьуьрметлу юлдашар, чун векьедрал физ рекье ава, акъатна чун Алкьвадрал. И иер магазин кваз акурла чна акъвазарна машин, чаз килигиз кӀан гьана къене патаз. Им вуч чка я, стха, ни магазин? Залай хъсандиз ай магазиндикай, чи кӀвалахдикай, чи Агьмед стха. А векьедрал я, ма бине? Гьадан бине векьедралай я, Алкьвадрал яшамиш жезвайди я. Гьабур чун Кьулан СтӀалдал переселяться хьана, абур Алкьвадрал. И шумуд хозяйство векьедрал? Гьама чна гаф гьадаз гуда, Агьмед лагьана чи гуда, Агьмедуллагь язва чи бизнесмен я, и магазинар гьадал гура, Кьасумхуьрел алай магазин, ЦӀийи хуьрел магазинар. Ахпа ам райондин депутат я. Ахпа Чернобылдин чӀехиди я чи райондин. Мад и чи родительский комитетдин чӀехиди я Алкьвадрин школадин. Вучни депутатдин председатель я. Общественный кӀвалах. Алкьвадрин. Эхь, сагърай. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, зун къе шад я, къе жуван хайи хуьруьн инсанар къе инал атана са кьил чӀугуна, ядикар рахуниз. Хайи хуьр зи векьелар я, хайи хуьр хьиз заз Алкьвадарни я, хал векьелар авунатӀани зи вири уьмуьр Алкьвадрал фена, заз гьабур кьведни через равенство векьелар, Алкьвадар. Гьа кас СтӀаларни вири районни жуван хайи район я, уьлкве я. Чухсагъул. Ма эхь, ина аялри гьамизва, кьиле тухузва магазин. Эциг за авуна. Юлдашдихъ галаз аялри кӀвалахзава. Ша, буюр. Чухсагъул квез, и атана ихьтин вири халкьдиз, историядиз амукьдай ихьтин хуьрерикай репортаж тухузва. Куь магазиндиз Агъул райондин, Хив райондин агьалиярни инал машинар акъвазиз, квез шейэр къачузвай туш? Вирида машинар авайди, чан сагъ хьуй. Хивар, агъулар, вири. Ша килиг, килиг чи магазин. Ша, буюр. Гьуьрметлу юлдашар, заз куь магазиндиз атайла заз акуна и Генрих. Генрих язва алкадарскийрин тухумдай, Мегьамед Ярагъидин потомки. Им язва зи дуст Гьусейн муаллимдин чӀехи ден. Ибур кӀвалеризни фейиди я, дахдихъ галаз хъсан отношенияр яр, дустар зи. Лагьана кӀанда, гила тӀвар чи тӀвар-ван авай конструктор, лауреат Ленинской премии, подводной лодкайрин конструктор Генрих Гасанован тӀвар я. Сагърай, грамотный гада я, гада вообще супер я. Гьуьсейн муаллимди чи. Обязательно. Гьамиша кьван кьван магазин. Вы откуда сами? А, как в Хиве? Чё, нормально, всё хорошо. Я вырос в Архите. Да? В Ижгули я работал. А про Офицова? Уджу. Уджу шли люди. Офицова. Уджу, уджу. Уджу шли, сагъвал шли. Часто здесь бываете, в этом магазине? Да, да. Нормальный магазин? Да, вроде бы нормальный. РикӀивал, рикӀивал физ-физ. Исятда алай вахтунда чун Алкьвадрал ала. Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин патав акъвазна чун. Алибег муаллим, и тамай сина таниш яб акваз. Сагъ язва, Алиб Гамзатович, глава сельского поселения, сельсовет Кадарский. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къенин Абдулатов чизвай мугьманри машин пазарна чахъ таниш хьанва. Исятда инал акъвазнавай инсанрикай чи таниш лагьайтӀа, сифтени-сифте эвелни-эвел и къвалал акъвазнава хуьруьн агъсакъал, директор музея Гусейн Имамович Гусейнов, общественный деятель, поэт, и школада тарсар гузвай муаллим. Гьадан къвалал алазва директор школадин Гамид Гамидович, Рашидович Гамидов. Фадлай кӀвалахзавай чи школадин директор я. Мад и пата акъвазнавай ксарикай депутат районный собраниедин, представитель Алкьвадрин хуьр Шайдаев Агьмедуллагь Селимович, хуьруьн депутатрин кьил, халкьдин векил Агьмедов Адил Агьмедович ва мад чи хуьруьн кӀвалахзавай жегьилар. Чухсагъул куь атуна, чухсагъул куь акъвазаруна, чун саймишуна. Ша буюр, гьамиша шад я и хуьре, мугьман кьабулиз гьамиша гьазур я, шад я, и атай инсанар гьамиша акъвазариз, инал а музейдиз къвез, и чи играми тир Гьуьсейн муаллимди гьабуруз танишарзавайди, и хуьруькай ахъайзавайди. Чавай жеда гаф гайитӀа исятда Гьуьсейн муаллимдиз. Ихтияр це куьне. Зун гзаф шад я инал, ина винел рекьяй фидайла, гзаф пай инсанар инал акъвазвайди я. Вучиз лагьайтӀа рекьел алай чкани я, интересный зурбади я. Ахпа мадни чӀехи интерес жезвайди я, и музейдиз къенез атана килигайла, бязибуру атайла, ахпа хъфидайла лугьузвайди я, зун са касни атанай лугьуз, хъфизвай кас масад я лугьуз. ГьакӀ, ну, чирвилер артух жезва, гьакӀ дугъриданни я, ки башдан им са гьалкьвадар санал фин музей туш, им адан эпоха я, гьадан современность я, им вахт я вуч яшамиш хьайи, амма са вичин хсуси кӀвалахар гвай тушир ада, адан общественный кӀвалахар гвай тир, ахпа вичин уьмуьрда гьамиша ада чи девирдиз къиметни гайиди я, гьа гьаллай регьметдиз фена ама 112 йис хьана, этот, гьам регьметдиз фена, гьадан тӀварни рикӀелай алатзавач, я гьадан кӀвалахарни рикӀелай алатзавач, гьам гьамиша чи арада ава. Инал атанва гьамиша чи музейдин мугьман я полковник Махмудов Масуб, гьадаз чӀехи интерес авайди я и чи тухум Гьасан эфендикай, Гьасан эфендидин чӀехи бубайрикай, гьавиляй исятда лугьуз жеда хьи, инал гьакӀ случайно инал атана акъвазнавай туш, исятда интерес авайвиляй акъвазнавайди инал. Са суал гуз кӀанзава заз. И Мегьамед Ярагъви куь чӀехи бубайри хьана, точно? Мегьамед Ярагъи, этот, зи чӀехи, зи ата диде, амма чӀехи дидедин, чӀехи бубадин диде тир Афисат, Афисата чи хайи буба тир Мегьамед Ярагъи. Ну, Мегьамед Ярагъи вирибуруз чизвай кас я, ам са Дагъустандиз чизвай туш, ам Европадиз, ам дуьньяда чизвай кас тир, са шумуд европейский философри адакай ктабар кхьенвайди. Я, чиз, чиз, история кхьенвайди, гьам и Дагъустандин имамрин муаллим тир ам, гьа имамриз са посвящение имам авурди туш, абуруз це лагьай вилик ада тарсар гайиди Дагъустандин имамриз, ахпа и гатӀунайла дяве, Урусат царский самодержавиедихъ галаз гатӀунайла дяве, 1829 лагьай йисуз гатӀунна гьадан езнеди Къази-Мегьамед, имам Къази-Мегьамеда, ахпа 34 лагьай йисуз, 38 лагьай йисуз рагьметдиз фейила Мегьамед Ярагъи, гьа кӀвалах давамарна куь имам ученик, адан имам Шамиля, 59-го. И Алкьвадрал инал атайла заз акуна сразу чир хьана и Адил стха. Им жегьил муаллим тир, за АрхитӀа кӀвалахзавай тир, зун математик тир, АрхитӀа школади. И а вахтунда педагогическое училище куьтягьна, начальный класс тир, тарсар гудай муаллим я, са жегьил гада хтанвай тир, мехъернавай тир. Тушир. Ахпа заз ван атайвал гьада гуьгъуьниз куьне муаллимвал гадарна, экономический факультет куьтягьна. Гьина университет куьтягьна. Ахпа вуч кӀвалахрин хъия? Университет экономический факультет куьтягьна, ахпа са Кьасумхуьрел районда почтовое отделение аваз, значит, управление связи ва гьана кӀвалахна старший экономист яз. Ахпа исполкомда плановый отдел кӀвалахна, гьана старший экономист яз. Ахпа за хъфена налоговой инспекциядин заместитель яз, налоговой инспекциядин. Дальше, значит, Маграмкентдиз акъатна начальник кӀвалахна налоговой инспекциядин. Вот, ахпа, значит, гьадалай кьулухъ гила после атана яшар хьана, вахтар хьана, исятда хуьре кӀвалахзава, пенсиядиз фенва. Хуьре администрацияда, значит, специалист яз кӀвалахзава, заодно депутат хуьре, и председатель я хуьруьн собрания депутатов. Хуьр ман хьайитӀа, чи хуьр абаданламиш жез юкъун ва, значит, почти 230 ханва, ханва, ханва. Вот. Ахпа хуьре ихьтин хъсан дегишвилер исятда хуьре, цӀийи школа, значит, алат гайитӀа, чи планда квазва цӀийи детский сад жеда хуьре, ахпа идаз уже проектар янва, и чи парк авач, парк, халкьдин ял ядай. Гьана, значит, цӀийиз оборудовать, цӀийи паркар къведа. Уже полный планировать авунва гьаниз, значит, кӀвалахар виник фида. Значит, гьахьтин кӀвалахар ава. Сагърай. Сагърай куьне. Приятно я. Хъсан гада тир жегьил вахтунда, значит, дегиш авай туш ам, нормальный инсан я. Раз вун депутат я, халкьди ваз сес гана, вун депутат яз хкун. Значит, нормальный инсан. Сагърай. Гьусейн муаллим, и бурят выступление. Геннер Гасанов, Готфри Гасанов, композитор, чи союз композиторрин чӀехиди хьанвай Дагъустандин. Основатель дагестанской классической музыки. Гьабурукай кьве ихтилат кьвед кьве стхадикай. Гьасан эфенди вичин документра кхьенва, русдал кхьенва. Когда мой сын Али хотел жениться на христианке-лютеранке из Петербурга по имени Елена Владимировна, это было в 1895 году, то я написал ему стихи, стараясь отговорить его, но он любил её, женился на ней. Тогда я назвал её Лейла Ханум. Конструктор Ленинградского кораблестроительного завода, заведующий лабораторией Ленинградского кораблестроительного завода, первым, а не лаборатория, она изготовила атомные котлы для подводных лодок. За что он получил Нобелевскую премию, это, Ленинскую премию и стал героем соцтруда. Во время войны, дяведин вахтунда, гьадаз са шумуд сеферда Сталинан кабинетдиз фенвайди я. Сталин галаз, Сталин кабинетдиз физ, Сталин чизвай кас я. Сталин чизвай кас. Даже ада хазва, фейила вучилда, хабар кьурла вичивай, вучиз ви тӀвар Готфрид я. Ахпа вичи лугьузва, вичи вичиз ма документра ма. И Сталиназ кьабулдал хьи, муштан чирнавайди лугьузва, закай вири. Ну, гьикӀ ятӀа вичи лагьаналда, Готфрида вичиз лагьана зи дидед тӀвар, диде немка я лагьана, ахпа ада лагьана, а заз ахпа чи тӀвар авайди Исмаил. Мад сеферда фейила вичи гьада кьилив гьада Исмаил лугьуз рахазвайди вичи. Кьве сеферда, ма? Са сеферда ваъ, са шумуд сеферда. Сталиназ, лично Сталин чидай лезгияр сад ава Генрих Гасанов, Нажмудин Самурский, чир хьанвай. Нажмудин Самурский, Казимагомед Агасиевни Бакуя. Михаил Лезгинцев. А, Михаил Лезгинцев, кьуд кас, кьуд кас чизва. СтӀал Сулейман. А, СтӀал. СтӀал Сулейман Сталиназ, вот как. СтӀал Сулейман. Сагърай. Гусейнов Ибрагим Абдулкеримович шаир я, Дагъустанда тӀвар авай, са Дагъустанда ваъ, Урусатда тӀвар авай шаир, автор лап зурба ктабрин, поэмайрин, сад лагьай драмаяр Дагъустан историядикай, лезги историядикай кхьенвай кас я. Лагьана кӀанда, ам зи ими Абдулбаридин яр-дуст тир. Тир, тир. Лап чӀехи, зурба яр-дуст тир. Ида стха академик я. Академик, директор философии, стха адан ингье Абдусалам Абдулкеримович Гусейнов, директор Института философии, академик. Действительный член Академии наук. Действительный член, академик, действительный член. Московский государственный университет. Ну, гьана тарсар гузвайди я университетда. Гьабур вири тӀвар авай инсанар я, ма вири. Амирзаев Шихсаидов, известный в мире востоковед, вся одна конференция, посвящённая его памяти, международная конференция была, да? Гьусейн муаллим, и музей, им гзаф гуьрчег музей. Вучиз рекьин къерехдал ала, Хивский райондиз хъийида, Агъулский райондиз хъийида. Им дамах я, чи райондин, район я. Хъсан иер гузва къецепатани, и къенепатни хъсанзава. Ина куьтягь кӀвалахни тухузва. Квез чиз, куьне ктабарни кхьенвайди, урус чӀалал кхьенвай ктабарни. Ахпа и музей эцигдайла, ина кьадар-кьадар хьанвайди. И куьмекни гана. Куьмек Яралиев Имам Музамудиновича спонсировать авунвайди я. И проект музея, и строительство музея. Са йисан къене музей эцигайди я. И музей. Чухсагъул. Ахпа исятдани Имам Музамудиновича музейдиз куьмекар гузвайди я гьамиша. Сагърай. вич вини ава, вичихъ бул тир шартӀар ава, вичихъ бул тир мулкар ава, вичихъ бул тир шартӀар ава, вичихъ бул тир мулкар ава. Векьилар, векьилар я, вири хая кьегьалар я. Векьилар, векьилар я, вири хая кьегьалар я. Акьан синел алай куьн. акъатнава Векьедрин хуьруьз. Векьедрин хуьр 60 лагьай йисуз куьч хьанвайди я. Са пай Кьулан-Судал хьана, са пай хтанва Алкьвадрал, амайбур шегьеррин, Махачкъалайра, маса шегьерра яшамиш жезвайбур я. Хуьр чкӀана. Алай вахтунда и хуьре яшамиш жезва са 10 хозяйство. Ибур занимать, ибур машгъул я хуьз малар. А малар хуьз, чпи кьил хуьзва инсанри. Зи диде и хуьряй я, Векьедрин я. Чи халу Къайиб, Тагиров Къайиб, гьам иштиракчи, Ватандин ЧӀехи дяведин участник я. Амма Ватандин ЧӀехи дяве вахтунда авиациядиз служить авуна, ам пулемётчик тир самолётда. Дяве куьтягь хьана хтана хайи хуьруьз, председатель сельского совета. Ахпа халу хъфена Самурдиз, Самурдин кӀвал кутуна гьана яшамиш жезвай. Алай вахтунда ам рагьметдиз фена. Халудик и хуьряй алимарни акъатнавай. Абурукай сад зи халу гана Тагир я. Амма куьтягьна химический, Москва, Махачкъаладин государственный университет химический факультет куьтягьна. Ахпа Москвадиз фена аспирантурадиз гьахьна, гьа чка куьтягьна, ам гьана туна кӀвалахиз. Алай вахтунда ам Министерство юстициядин главный эксперт я органические вещества. МуьтӀар халуди Идрис я, молодец. ДахтӀар уже. Сали. И Векьедрин яшамиш жезва. Молодец. Гьи школадиз физва, школада гьина кӀелзава? Гьар юкъуз физ хквез, яни? Ана шумуд километр жеда? Физ хквез. Машина, машина. А, газель къвезвани? Вуч лагьай кас ава? Вун чӀехи хьайила вуч кӀвалахиз кӀанзава? Гьихьтин кесиб къачуз кӀанзава? Институтдиз физ кӀанзава. Молодец. Физкультурный. Дуьз куьмекар гузвани? Вуч куьмек гузва? Даняр хкизани? Вуч хкизани? БалкӀанар хкизани, молодец, молодец. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Салигь. Куьн и Векьедрал яшамиш жезва? Векьедрал яшамиш жезва, чи дахар, чи баян, та баян чи ина я. Ахпа чун гьа иниз фад лагьана яшамиш жезва чи ватан. Ахпа куьн, эвелдай куьн эвичӀнавай СтӀалдал, точно? Кьулан СтӀалдал. Тавади Пересыльский хьана, ахпа чун хтана иниз, кӀвалер цекъуна, ма, кӀвалер цекъуна, чи ватан. Исятда вун, юлдашви, аялар, Идрис. Идрисни, Идрис. Вири шумуд кӀвал исятда? Чун вад-ругуд кӀвал хьанва. Са кьве-пуд кӀвал чун яшамиш жезвайбур ава, ма хкведа лугьузвайбурни ава, кимани ава. Гила. Не, вун пенсияда авани? Ва, ва, ва. На ви кьил хуьзва? Мал къарагъдал. БалкӀанар хчи, кӀвалер. Не, хвена як? Як Кьасумхуьрел гахкуз. Бес ина нусу гъери я. Не так, вири чухтибур хьайила гьа, за баш чиз, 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 гьакӀ авай. Гъерияр, нисияр. Гъерияр, нисияр, кӀерецар, чумалар гузва, муькуьбур гузва. Ахьтин кӀвалахариз чна чӀехи хуьзвай. Сарак. Дагъ тимаре. Сара. Исятда рехъни хуьз, точно? Рехъни ава, чаз гьа ярли ава, чаз гьана куьре кьван куьмек хьун рехъни вичи пата. Чаз ина гьада, ина мискӀин эцигдайла гьадан куьмек гуда лагьана райондани. Аялар школадиз тухуз автобус къвез, автобус къвез. Садархуьр автобус, Садархуьр. Гьар юкъуз къвез, ма? Гьар хкинизва, хкинизва. Министр хьизва. Да, вун кьиле къвезвай хуьр? Гьабур хивар я. Хивар я, ахпа къвезвай ХитӀар. ХитӀар, ибур ЦӀинитӀар. Ина йифизни атӀабур Межгуьлар, Табасаран 60 хуьр акваз инлай. Яни? Ина идалай виликдини и хуьр, дес заманда тариф авай хуьр тир. Гила ибур переселять хьана, муькуьм хьана, са тӀимил кьван инихъ-анихъ хьана. Гила хуьрер жез чкӀиз гьакӀ авайди, гьуьлуьн лепе хьиз, гагь цавуз акъат, гагь вилиз акъат, гьакӀ авайди. Гила жегьилар хтана чпиз яшамиш хьайитӀа, условия ина ацӀана. Куьне атӀанал и кубикрикай атӀуз цлархтибур цин. А цлархтибур гьана кас сурар хкатзава, а зан лагьана за сурар хкатиз муькуьдиз, гила пӀиренчкаяр муькуьбур лагьана за, и ам цацар валан жезва эхир къвез-къвез. Им ихьтин, Идалай вилик ата-бубаяр атӀанрай хтайвайди, им ихьтин таму кьунвай чкӀалда тарара-тарара зун кӀенриз эвичӀдай, ибур чпин никӀер, багълар цацана. Ахпа зун лагьана за, хъфена люстрадиз килигдай тир туш лагьана за, и чкаяр туькӀуьр тавурди. А чкаяр туькӀуьрна, ахпа вун кӀан кьуьл я. А чкаяр туькӀуьрзава, гъана къванер, гьабур вихар жеда. Масадаз куьмек гузва. Масадаз куьмек гуз лагьайла, куьтягь авурнава, за гила, за ийиз, за ийидайла, за ада пул це, муькуь це, амани ихьтин. Хъсан къайдадиз. Чухсагъул, къайдадиз къуш сура. Фидай рекье герек хьана хьайитӀа, куьмек гудайбур лазим. Герек хьана хьайитӀа, куьмек гуз жендайди я. Куьтягь руш стха? Куьтягь Темир. Куьне вуч кӀвалахзава? За муаллим я Сардархуьруьн школада. Куь яз ви кьилер ви, ма точно? Яз ви кьилер. Куь кӀвалер авазва, дугунвани куь? Чи кӀвалер дугунва. Дугунва. А Сардархуьруьн школа шумуд аял ава? Исятда 75 аял ава. Юкьван школа ма яни? Хъсан я. Юкьван школа я. Ада пуд аял, кьилерай физвайбур ава. Са арада 15 аял физвай, гила исятда абур чӀехи хьанва, гъвечӀи аялар тӀимил ава. Школа директор Эседуллагь, точно? Эседуллагь муаллим я. Школа директор я. Аялри гьиниз физ куьтягьайла кӀелиз? КӀелиз физ основной исятда гадаяр военный училищейриз физ алахънава, рушар медицинадиз физ алахънава. Ну, арабир экономистар, юристар, гьабур жезва, физва, кӀвалахзава, хтана. Куьне гьи тарсар гузва? За математика. Хъсан я. Вири специалистар авани, физикар, химикар, вири муаллимар, бес авани? Авачирбур авазва, химикар ЦӀинидилай гъанва, физик СтӀалдилай къвезва, Кьулан СтӀалдилай. Специалистар основной предметрай бес жезва, чи биологар, химикар, физикар, математикар кьиле жезва школайра. Са чи школада ваъ, маса школайрани гьакӀ. Так, урус чӀал, и первый классдиз къвезвай аялдиз урус чӀал чиз къвезва, ван? Урус чӀални чиз, абур детсадик ава Сардархуьре. Через детсад къвезва, гьавиляй урус чӀални чизва, рахазва, арабир лезги предмет урусдал переводдай чкадал къвезва аялриз. Лезги чӀал аялриз хъсан чизва, вани? Чизва. Кьве чӀал чизва, урус чӀални чизва. И кӀвалах хъсан я, точно, кьве чӀал чизва. Конечно, хъсан я. Лезги чӀални квадарзавач абуру. Темирхан муаллим заслуженный муаллим я. Такой заслуженный учитель. Почётный работник. Почётный работник общего образования России. Звание авайди. Ахпа хъсан специалист я, хъсан математик я. Ахпа ада аялри конкурсра, олимпиадайра чкаяр кьазвайди я. Ахпа вичи инсанвал, скромныйвал гвай кас я. И школа Сардархуьр куьтягь я? Э. Къуншидал алай тир зи, гила хтана кӀвале ина эцигна ина иш. А, куь Кьулан СтӀалдал алай тир, ма яни? Кьулан СтӀалдал алай, 81 лагьай йисуз, 1900, рагьметлу дахди, ваъ, зун ватандал хъфидалди, гьамни математикадин муаллим тир, Агъа СтӀал Къазмайрал. Хтана эцигайди я инал. Инал аквазвайбур гъана гьада кӀвале. Четинвилерни хьана гьавиляй ада ихтияр тагуз, властри хъфидай ихтияр авач ватандал лугьуз, судрал хутахиз, хкиз. Ну, ятӀани женг чӀугуна хьиз эцигайди кас, гьадалай гуьгъуьниз чун пуд стхани гьана яшамиш жез. Сагърай куьн. А хуьруьз, агъадал хтайтӀа хъсан яни, гила хквез кӀанзавайбуруз, месела, ма? Гьанал кӀвалер авуртӀа хъсан я, хтайтӀа инал. Или гьана авай чилер уже гана, кӀвале чка ма? Гьанани чил авач. Абур ганвайди ма, къачунвайбур гьа хуьруьнвиярни ава, кӀандайбур гьанал эцигда, кӀандайбур инал эцигда, условияр кьве чкадани авазва. Ахьтин дарвал авач. Ана гила рехъ патав гума? Рехъ патав гума, гьа кӀвалах хъсан я, зани гьа фейи йисуз цӀийи кӀвалер эцигнава, валлагь, ацукьна эцигур. Хъсан кӀвалах я. И чка гадарна. А маса хуьруьз хъфин хъсан. Ну, гьа девирар гьахьтинбур хьана, вучиз кӀвалах. Исятда къенер рикӀ авай жегьилри хтана кӀвалер эцигнавайди чи бинедал, чи ватандал. Ихьтин ер чка, гьина жагъизвайди чка. Сагърай. Им Гьамид муаллим я, им зи яр-дуст я, са йис чиз. Ахпа им школа директор я. Алкьвадрин юкьван школа директор я. Ахпа са шумуд йис им хьанвайди Шарвилидин рольда акъвазнавайди я. Ахцегьа Шарвилидин праздник кьиле тухуда. Гьамид муаллим, гьикӀ ава? Хъсан, хъсан. Шумуд кас ава и школада? Школада 125 ава. 125. Муаллимар бес жедани? Пуд муаллимар. Яни ахпа лазим са муаллим, урус чӀалан са муаллим бес жезвач. Бес жезвачни? Атанва адаз, квез цӀийи школа хьанва, куь школадиз атайди, хъсан условияр хьанва, кӀвалахда. Школа мубаракрай квез. Агалкьунар, Куьлкьуьдара известный хуьр я, ихьтин алимар акъатнавай хуьр я, ана зегьмет чӀугунва. Аялризни ашкъи ава кӀелдай, кӀвалахиз муаллимризни ашкъи ава, родителарни шад хьана, цӀийи школа хьана, аялриз гьевес акурла. Хъсан, гзаф гуьрчег я. Къенин патал хъсан, къенин патал килигайла вири условияр ава. Сагърай куьн. Сагъ хьурай, квез генани агалкьунар хьурай, ну, ийизвай кӀвалах хъсан, берекатлу кӀвалах я. Генани виликди хьурай, чагваз. Сагърай, Гьамид муаллим. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, зи патав акъвазнава Къурбан халу. Амма и Мекьедра хуьре дидедиз хьайиди я. Къурбан халу, куьн шумуд йис я? 83 йис хьанва ма? Куьне школа гьа ина кӀелайди я? Ина кӀелайди, алкьвадрани кӀелна. Так, ина шумуд лагьай класс кӀелна? А вахтунда ина еке хуьр тир, тушир? Еке хуьр. И шумуд кӀвал ава гьа вахтунда? Валлагь, кӀвалер. Ну, примерно. 150 чкадал. Валлагь, туш, валлагь, туш, валлагь, туш. 150 хозяйство. Валлагь, туш, я сахда пара, 105 кӀвал я, за чӀехибур гван хьайила. Ну, 105 кӀвал. Ва, ва, ва. Ну, исятда заз кӀелда 95 кӀвал, архивда чна и ада. Ну, 100 кӀвални мике. 120 авай. 110 авай. Ам точно гила чаг лугьуз жедач, гила Къурбан халуди рикӀел вичи чидайвал лугьуз, мун лугьурай. Заз чиз, чиз, чкӀабур кӀанда, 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 заз чи бадева атӀа, гьада, орехтун тар. Хъсан я, ахпа и колхоз авай тир, тушни? Колхоз, колхоз. Колхоз, ни тӀвар тир кӀвале колхоз? Колхоз тир. Красный партизан. Красный партизан тир. Председатель вуч тир колхоздин? Ахпа куьда хьайила. Чи буба хьайиди ина дяведиз. Да, заз чиз вуч. Ахпа КуркӀур хала Асан хьана лугьуда. Патахъ Асан я? Гачал Асан, Патахъ Асан. Ахпа Штул авай Абу Муслим хьана лугьуда. Абу Муслим чиз гьакӀ аял яз. Куьда хьана, диде чиз, чи баде чиз. Ахпа и Къайиб, чи халу Къайиб чидани ваз? Я, ну, Къайиб мад аваз да, Къайиб чи къунши я, Муслимат куьда тӀвар я. Я, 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 Муслимат. Я, зун Мамуд куьда, везу кукӀуриз там са йис хьана, я хетӀана. И пахан ам я, духтур балар. ЦӀийи докуь, цӀийи да вуж ятӀа, бажи халани, вуж ятӀа, са мукьва-кьилийрин Къайиб гьадан хьана ма. Бажи халун, бажи халун. Хуьр чкӀидайла Саржуханов Мегьамед, Мегьамед Загьир тир председатель колхоза. Къайиб совет хьайиди сифте. Йо, йо, совет хьайиди. Дяведай хтана, председатель сельский совет хьайиди. Ахпа хъфейди Самурдиз. Самурдиз. КӀида кӀвалер, кӀида дарс. Векьелра советдик, Векьелар, Алкьвадар, Сардар хуьр, Сейидар, вири Векьелра советдик. Тир, тир. Советар ина авай тир. Ина кӀвалер авай тир. Колхоз правление ина авай тир. Совет чухур. 1450 гектарда гьабягъни помолка авай. Ина кӀвалер авай. 700 гектар ина къалавайди я кӀвалах чиле. Квез вуч хизанар ава исятда, куьн ни патав яшамиш жезва? Къари, къари. Къарина ма. Ада хтуларна, хтуларна Украинада ава. Украина. Контрактник тир. Муьжуьд ва, муьжуьд ва чна. Сагъ-саламатдиз хтурай. Векьелра 60-м годам 150 хозяйство. Хьурай, хьурай. Вучда? Я 30 кӀвал хъфена СтӀалдал, 10 кӀвал хъфена Алкьвадрал, амайбур по всему Советскому Союзу. За чидайди, Къурбан халу. Инал исятда акъвазай жегьилар авачни бес? Векьеларвияр ма? Абур хтана инал дачаяр авуна кӀанда, кӀвалер эцигна кӀанда, и хуьр кутун хъувуна кӀанда. Лагьана сагърай Къурбандахъ. Заз агъада маларна ва лапаган СтӀалдал кӀани. Хур, молодец. Халилбег муаллим. И куь хуьряй ихьтин инсанар акъатнавайди ма, известный. Заз лугьуз кӀанзава, зун кьве ватандин иеси я. Заз сифте гьа ватан Векьелар я. Зун и хуьряй чун переселяться жедайла, зи са кьве йис тир. Гьа вахтунда зи рикӀел аламач и хуьр. А Кьулан СтӀалдал зун кьве йис хьайила, зи сознательный уьмуьр гьана хьана. Кьулан СтӀалдал заз гьар са куьче, гьар са там, гьар са раг вири чида. А иниз хтайла, исятда заз завай лугьуз жеда, и хуьре зи рикӀ, и хуьре ава, гьа хуьрелни рикӀ ава. И хуьр зи основной гила хкведа зун. Гьа хуьруьз хтайла, вири гьа уьруьшра, гьанра куьмек туна хьиз жедач. Гьа чи хуьруьн коллективни ку муаллимрин. 1 лагьай майдиз гьана ацукьда. 9 лагьай майдиз хкведа и хуьруьз. Хтана хьиз гьа инрани ихьтин шадвилер авуна хьизди, ихьтин отмечать хьиз къе. А хуьр иниз хкведалди, атӀа животноводческий комплекс эцигнавай чка ава, атӀа цумуррикай рагар аквазвай чка. Гьана авай тир сифте хуьр. Хуьр сифте гьана авайла, гьана ихьтин ров алаз, атӀа исторический, атӀа крепостар авай къайдада, гьахьтин хуьр авай тир гьана. Гьанал гилан алама ихьтин къанал эгъуьнна хьиз, гьадал икӀ, гьа система аламач, йифиз ахчузвайди я лугьуда, вуч ятӀани гьахьтин муьгъ гадриз ахчузвайди я лугьуда. Гьабур исятда аламач. А муькуь остаткаяр хьана алазма, чкаяр алама. Ахпа и дявеяр, и къалар, абур куьтягь хьайила, атӀа Надир шахар, кягь садбур къвез, садбур хъфиз, гьа ибур куьтягь хьайила, а векьелрин жемятди фикирна, и чилер чаз и патан ава, гьа патан ава ман. И чилер дуьз ишлемишун паталди хуьр инал хкана. Хуьр атӀана авайла, и чилер ишлемишиз жезвачир. Гьахьна хкана, и юкь алай, юкьвал хкана хуьр, гьа инал. А хуьруьн тӀвар, гьа векьелар, векилар лугьузвайди, оказывается, и хуьрерин арада ихьтин гьуьжетар хьайила, ихьтин са къал-къиш гьахьтинди хьайила, ихьтин векилвал ийидай кас кӀанзава. Гьа кас тухудайди я векьелрилай. Заз гьа ама. Гьа вахтунда сифте знаменитый кас, отрицательный образ я Сулейман бубади, авторитет хкажна чи Мала Рамазан бубади. Ада Октябрь революция жедалди, хуьре виридан девлет авай инсан тир. Ахпа гьадаз девлет авай кас тир, ну, девлет адан исятда авайбур хьиз гьакӀ къазанмишнавай тушир. Нисин вахтунда хкведайди я, ам вик къуьнел алаз гьекьни хьана, хтана, кӀвалах авуна хтана, нисин вахтунда ялни яна хьиз, са фу туьна хьиз вичиз, авуна хьиз мад хъфидай. Гьа Мала Рамазана хтул авайди я чи тӀвар кьадач, ада, Мала Рамазана, ада гьамиша адаз ажубугъдияр гьакӀ гузвай тир. И са сефер чӀуру гайила къал хьана лугьуз экиз. Гьа, гьадак тахсир кутаз Сулейман бубади. Са патахъай чна Сулейман бубадиз чун акси туш. Вучиз лагьайтӀа, гьада гьакӀ лагьана, генани тӀвар хкажна, Мала Рамазан лугьуз, тахьайтӀа тӀвар садазни чизвачир. Ахпа и революция хьана куьтягь хьана, советский власть хьана. Хьанвайди ма, гьа, месэла. Ахпа гьадахъ и Советский Союз авай вахтунда куь хуьряй акъатна ихьтин известный инсанар. Сад лагьайди. Гьабурукай, да, чаз и режиссёр. Атлуханов, режиссёр, Атлуханов Амирхан лугьуз революционер авайди. Ахпа Атлуханов гьада, амма Ферзила. Ам доктор наук тир Ферзила. Доктор наук, исторических наук тир. Гьам обкома. Хивда второй секретарь КПСС тир ам. Ахпа гьам ДГУ-ди, Дагъустан университетди, зав кафедра истории КПСС хьана. Гьадан вах авай тир Адият. Адият, первая женщина, которая окончила и абур, и курсар ЦК-ди, гьам секретарь Дербентского горкома хьана, Избербашского горкома хьана. Ахпа гьа кӀаличайри вуч я, Дербентда авай и техникум ковровый, ковроткачестводи. Гьана сад лагьай директор тир гьам. И ковроткачествони чи Южлар кутунди арада кьилди гьам. Гьа дишегьли. Ахпа мад, ахпа чи абур авазва революция. И Гаджиев Сейфудин. Има арабист тир, има и просветитель тир. Чи хуьре школа эцигайла, первый сад лагьай муаллимни тир, ам сад лагьай директор тир. Ахпа гьам орден Ленина авай тир гьадаз. Гьадан гада Гаджиев Абдурагьман, доктор медицинских наук тир. Профессор. Профессор, доктор. Москвада авай тир, за что, Москвада хьана, Кемеровода хьана, ахпа хтана, Каспийскда хьана. Адалай гуьгъуьниз мад чна, гила чна вирида гьарда гила рикӀел хкидайбур, ну, гила гьазур хьанвайбур садни гьазур хьанвай туш, гьарда чи вуж рикӀел алатӀа. За гьадалай кьулухъ мад лугьуда, известный ксарикай Эседуллагь Наврузбеков, заслуженный артист. Заслуженный артист России. России, да, России. Ам тир режиссёр лезгинского театра. Лезгинского театра, директор театра. Ахпа гьахьтин плеядаяр хьана, чи гьабур Атулхановар хьанани, ахпа къвезва Гаджиевар хьанани, и ам хьана, ахпа Ярагьмедовар. Ярагьмедовар, например, абурун дах сада ветеринар тир, райондин чӀехи тир ветеринарный район. Гьабур сифте Кьасумхуьрел къвезвайбур. Ветеринарный врач тир ман. Гьани чӀехи тир. Балар духтур лезги чӀалалди. Ахпа гьадан гадаяр Азим. Ярагьмед, Даир, Насир, вот, «Утро России», микрофон, «Утренний микрофон», передача тухузвай тир Дагъустанда гьада Насир, рагьметдиз. Исятда Ярагьмед стха мазма, ама Краснодарда, зам префекта, Краснодардин са райондин зам главы лазим. Ахпа абурукай виридалайни вилик тефейди къуллугъдилай, кар алакьунлай Азим Ярагьмедов. Посол. Посол. Азим Ярагьмедов. Сада Азербайжанда советдин посольство хьана, ахпа Таджикистанда хьана, ахпа Эритрейда хьана. Исятда ам Замбияда чрезвычайный и полномочный посол России, Российской Федерации в Замбии. Гьадан звание генерал армии галаз гьизвайди. Куь хуьряй, куь хуьряй акъатзава полковникар. Абутарар. Куьнел, гила куьнел лагьана, гила вири, гила за. А, Темирхан муаллим. Полковник Мирзедахъ хьана. КӀвалерин. Асали Мирзе Магомедович, ам чи районда начальник милиции хьана, ахпа начальник гражданской обороны хьана, начальник налоговой полиции хьана, ахпа гьакӀ ада Урусатдин са гзаф шегьеррани кӀвалахнава. Адалай гуьгъуьниз мад гьа чи ватанэгьли Магомедов Асали хьана Нурдинович. Амни полковник милиции, начальник хьана чи райондин милициядин. Ахпа хъфена ам Дербентда участковый отделдин начальник кӀвалахна. Ахпа ГАИ-дин начальник милиции хьана. Ахьтин военный операция инсанарни хьанва. Вучиз рагьметдиз фенва, ятӀани абурун къаматар чи рикӀел аламазва. Абдуллаев Якъуб, Абдуллаев Якъуб, Зиманов, Якъуб полковник я. Замначальника тюремных управлений Мурманской области кӀвалахна, на должности генерал-майора. Гьана отставкадиз фейила, ам ахпа гьана са Мурманскда са городокда мэр городани кӀвалахнада. Зеленогорск. Зеленогорскда. Амни зурба кар ганвай кас я, вири вичикай жеда, чи Дагъустан вириз, тӀаш лезгийриз, Дагъустанриз куьмек ганвай вичикай жеда автор кӀвалахайдал. Чи хуьруьн цӀийи макьарин гадаяр помидорар гваз фейила, ада гьана куьмекар гузвай тир помидорар кьабулун патахъай. А чи хуьрбуз хъсан чида ман. Рамазан, чи пресса жезва, чи хуьре са шумуд тухумрин тӀварар авай тир. Ада викӀегь хва я. Алла Рамазан викӀегь гада я. Ахпа Рустам Рутухов лугьуз, ам чи пресса жезва, и по крови. Амма гьадан тӀварцӀихъ пайтахт кӀанзавайди я, миллионер лагьана, ихьтин девлет авай кас я. Девлет ада лагьайвал, и Халилбег стхади лагьайвал, вичи гъилера, вичи зегьмет авайди, къазанмишнавайди. Адакай табасаран Гьажи Кьутани, Къанзигова, ада ихьтин абур авайди я, низ гзаф девлет ава лагьайла, Ана ихтилатар аваз натӀа мад за яргъалди ахъайдач. Исятда ва бизнесменрикай шумуд магазин ава квез? Магазинар аялри кьиле тухузва. ЧӀехиди вуй абур, абур руководство гузвайди вуй? Зунни 59-й годдиз и векьерал хана, 63-й годдиз чи дах хъфена Алкьвадрал. ГьакӀ хьайила зазни хайи хуьр и векьелар я, хайи хуьр Алкьвадарни я, яшамиш хьанвай хуьр хайи хуьр хьиз, абурун арада за тафават тазвай туш, сад хьиз я. ГьакӀ хьайила Алкьвадрал патахъай зун гьа хуьруьн исятда депутат райсобрания, райондин депутат я, от Алкадарского сельского поселения. Аялри гьа хуьре Алкьвадрални магазин хъувуна, Кьасумхуьруьн центрдални, больницадин вилик, анани аялри кӀвалахзава. Сеть магазин. Эконом. Сеть магазин Эконом. Агалкьунар хьурай гила, чан сагъ хьуй, я Аллагь. Ахпа квез чизвач. Куь хуьре мад са алим авай. Гьамани должность, ответственный должность авай исятда Москвада. Гьам зи халуд гада я. Ну, чизвайди гьам. А тӀвар зи халуд, халуд тӀвар Къайиб, гьам Самурда яшамиш жезвайди. Гьам и хуьре. Ина дяведа, ам дяведа. Председатель сельсовет тир гьана. Дяведа хтайла председательский сельский совет хьана. Ахпа ам хъфена Самурда, Самурда магазин. Сельпод чӀехиди. Ахпа сельпод чӀехиди, ада гада я Мартин. Ва, сигьам. Жедалди. Ахпа Мартин. Ахпа гьада гада Тагира куьтягьнавай Махачкъалада Дагестанский государственный университет, химический факультет, лап хъсан къиметрал куьтягьна. Ахпа вичи кьилел поступать хьана, атӀа вахтунда Москвада, Москвада поступать хьана аспирантурадиз. Гьана кӀелна, куьтягьна, гьана туна Москвада. Туна алай вахтунда кандидат химических наук я. Ахпа ада Москвада кӀвал югънава вичи. Ам главный эксперт я исятда Министерство юстицииди. И по органическим веществам, судебный эксперт я. И спорный вопросар хьайила нафтӀадин, мазутрин, гьабурун вопросар хьана, или последняя инстанция гьам. Гьада гайи заключение, всё, ам окончательно. Ам куь хуьре я. Адакай статьяни кхьенвай тир, и Нариман Ибрагимов Лезги газетда статья авай. Офицерни тир, директор школани я, садаз вафат хьана, ада ям хьана. Ам гзаф алахъайди я, гьа дарамат чукӀурмир лагьана, как музей, как пионерский лагерь тур лагьана. Къени гьа девирар дегиш хьана чаз ина, къени хквез лагьана, ахьтин абур ахъайиз кӀанзава, куьнзава. ГьатӀа гьакӀ дараматарни амукьна, генани хъсан жеда, чухсагъул чи имам дахдизни, Мугьаммед Замудинович, гьадани инатӀа зегьметар чӀугуна, чаз рекьерани хуьруьз, асфальт рекьер почти хуьруьз, онал экъечӀна. И жеде генерал чи Бабаев, ада чӀехи, гьадани зегьметар чӀугуна рекьерани, хуьр элкъвена, ана оживлять жезва. Фермерар ийизва, кӀвалахар физва. Хъсан чаз яргъал акуна, мукьвал чаз акунач. Ну, кӀвалахар физва, животноводческий комплексар физва. Ина чи лезги инсанриз, лезги стхайриз кӀвалахидай чкаяр жеда. Ахпа абуру акъудна молочный продукция, исияр жеда, гъерияр жеда. Хъсан жеда чи халкьди, халкь квез хъсан жеда. Чи районда ихьтин кӀвалахар генани за. И са гаф мад чи рекьерай, адакай лагьайла, Нариман Махмудович, министр МЧС, атана чаз МЧС-диз данни эцигна. Чухсагъул гьадазни. Ибур гьа инсанриз почётный гражданинар гана кӀанзава и рекьерай. Са гаф мад за лугьудани, амма са кас амачна, исятда чи рикӀел, квез гзафбуруз чизвач, наверно. Исятда Дагавтодордин чӀехиди руководитель хьанва рекьелай. Дагавтодор лагьайла, ибур чи вири рекьер Дагъустан, Дагъустан, богатый чка я. Гьадан чӀехиди хьанва и Мирзе Магомедовичан стха авай тир Закари, Гьуьрметлу векьеларвияр, чухсагъул квез. Им куь бубайрин хуьр хьиз зи бубадин хуьр я. Куь дидедин я. Дидедин руш я Муслимат, зун Муслиматдин гада я. Ам тухвана кваз. Чи Агьмед бубадини председатель колхоз тирла, чи дахни диде таниш хьана, заз кьисмет хьана. И арада узукь. Гьакӏ зак лугьуз жеда, им зи бубадин. Къейдна куь и жезвай кампанияр, и жезвай ихьтин мярекатар хьайила, Зун хкуд. Чухсагъул, чухсагъул, зи рикӀе авай тир кӀвалах. Зи рикӀе авай тир и кӀвалах, за зи бубадин хуьр Агъа Макьакай чна фильм авунвач. Ну, им зи рикӀе авай тир кӀвалах. Пуд варз тир кьван, валлагь, и махсус стхаз заз лугьуз. Гила куь хуьруьз фильм жеда, куь хуьруьнбур куь патарал ала, за границей ава. Абур ацукьна кӀвале спокойно, вилик са эцигна, чай затӀ эцигна, чпи хуьруьз кӀелда, тӀебиатдиз кӀелда, куь пада. Им архивдиз жеда, къвезмай несилдизни килигдай хьтин возможность. Чухсагъул квез, зун гзаф шад я квехъ таниш хьана. Чанар сагърай.